Değerli basın mensupları, yeni transferimiz Vincent Aboubakar'ın basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Aboubakar'dan genel duygu ve düşüncelerini alacağız. Sonrasında ise soru cevap kısmına geçeceğiz. Ben Aboubakar'a tekrar Beşiktaş ailesine hoş geldin demek istiyorum. Teşekkürler. Duygularını, düşüncelerini alabilir miyiz? O que você pensa, o que você sente nesse É, momento? eu acho que a primeira coisa eu tenho que agradecer mais uma vez é clube, é adepto e também meu companheiro que maneira que ele me aceitou uma outra vez aqui eu acho que foi uma grande prazer para mim para voltar aqui para lutar para essa equipa, para essa grande equipa, para dar tudo isso para continuar para escrever essa pequena história que eu estou aqui para escrever. Evet, en başta kulübe, yöneticilere, teknik heyete, beni sıcak bir şekilde karşılayan takım arkadaşlarıma yeniden bir kere daha teşekkür etmek istiyorum buradan. Kısa bir hikayemiz olmuştu bundan önce. O kısa hikayenin devamını yazmaya geri geldim buraya, bu güzel kulübe. Yeniden o hikayenin devamını devam ettirmek için buradayım. Şimdi soru cevap kısmına geçelim ilk olarak. Buyurun. Sağ olsun. Sercan Dikme Aspor. Beşiktaş taraftarı kendisini tekrar görmekten mutlu. Güzel anılar barındırıyor çünkü kendisi. Transfer döneminde sakatlığı çok konuşuldu. Var mıydı, yok muydu? Beşiktaş'ta olan kontratında sakatlığı nüksederse Beşiktaş sözleşmesini feshedebilir maddesi yazıyor. Bu konuyla ilgili ne söylemek ister? Çünkü bu madde onun %100 sahada verimini etkiler mi? Bununla ilgili ne söylemek ister? Çok teşekkür ederim. Se é verdade que ele estava a dizer. A primeira coisa eu tenho que agradecer mais uma vez esse adepto, que a maneira que ele gosta de mim, eu também gosto muito dele, eu gosto também muito deste clube. Minha lesão, sim, eu tenho lesão mais menos um pouco grave. Agora está muito bem porque eu depois da lesão, ficou muito tempo sem jogar. Por isso é clube e toda a gente diz que eu sou sempre lesionado, mas eu acho que hoje não, eu sou lesionado, eu sou pronto para jogar. Eu sou pronto para ajudar também essa equipa, ajudar meu companheiro, que coisa que ele quer que faça isso aqui para ajudar esse clube. Evet, dediğiniz doğru. Böyle bir madde var. Buna rağmen taraftarın, bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Taraftarın beni bu sıcak karşılamasından dolayı, bu şartlar altında bile beni bu kadar iyi karşılamalarından dolayı onlara teşekkür ediyorum. Hakkımda söylenenlerden haberim var. Uzun süre sahalardan uzak kaldım. Sakatlığım oldu, geçmiş zamanlarda oldu. Uzun süre oynamadım. Ama şu anda çok iyiyim, oynamaya hazırım. Hiçbir sorun yok şu anda. Tuna Bey. Tuna Akdemir, TRT Spor. Yeniden Beşiktaş'a hoş geldi Aboubakar. Uzun bir sakatlık. Ardından geçtiğimiz sezon çok fazla maçta şans bulamadı. Ancak antrenmanlara katılabildi mi? Oynamamasının sebebi sadece takım içerisindeki o özellikle hücum hattındaki etkili isimlerden dolayı, rekabetten dolayı mıydı? Ve şu an takım içerisinde kendini nasıl hissediyor? Özellikle orta sahada çok iyi anlaştığı bir isim var mı? Sim, eu sentir essa coisa não é coisa muito forte. É maneira que eu senti meu companheiro está comigo, quer me ajudar. Essa maneira também eu quero ajudar essa equipa. Porto, eu acho que essa é a opinião do treinador, porque depois dessa lesão eu sou pronto para jogar. Agora depende ele, essa situação não depende de eu. Se ele me dá a possibilidade para jogar, eu por jogar uma maneira que eu tenho hábito para jogar. Prova é jogar contra nenhum boy que ele me dá oportunidade para jogar. Eu marquei 2 gols. Agora tudo depende dele, não depende de mim. Eu tento para treinar para dar o máximo de eu, mas agora a decisão depende do treinador às vezes. Evet, geçen sene oynamamamın sebebi tamamen teknik direktörün tercihiydi. Ben antrenmanlarda %100'ümü verdim. Nürnberg maçında da bana
şans verdi. 2 gol de attım ama ondan sonraki süreçte yeniden forma şansı bulamadım. Tamamen hocamızın seçimiydi. Antrenmanlarda ben elimden geleni yaptım. Hocanın fikridir. Saygı duymak lazım. Buradaki orta saha oyuncularıyla ya da takımla adaptasyonum ve onlardan destek alıp almadığımla ilgili sorunuzda çok iyi karşıladılar beni. Onların desteğini hissedebiliyorum. Tabii ki bu gün geçtikçe daha iyi olacaktır. Gürler Bey. Gürler Akgün Bein Sports. Tekrar hayırlı olsun. Abubakar'ın Beşiktaş serüveni yeniden başladı. Geçmiş döneme baktığımızda Cenk Tosun ve Dembaba gibi isimlerle rekabete girmişti. Forma savaşına girmişti. Bugün Larin ve Güven var Beşiktaş'ın kadrosunda. Abubakar bu rekabeti nasıl değerlendirir? Beşiktaş'ın birinci santraforuyum der mi? Teşekkürler. Antigamente, 3 anos atrás, tive disputa de camisa, ser titular entre você e Cenk, tinha Dembaba também, tinha uma fase que tinha Dembaba também, hoje em dia tem Güven. Você pode dizer que você é o primeiro atacante do equipe? Não, eu acho que ele tem que compreender que todo jogador que está aqui de plantel de Beşiktaş, somos aqui para ajudar a equipa. Somos complementários para ajudar a equipa. Não pode dizer que esse é o primeiro, esse é o segundo. Somos aqui para lutar para esse clube, para ganhar troféu. Aslında tam olarak öyle değil. Biz burada bütün oyuncular olarak kulübün faydasına emek veriyoruz, çalışıyoruz. Birbirimizle mücadele etmiyoruz. Burada kupalar kazanmak için mücadele ediyoruz. Hiçbir zaman birinci santifor, ikinci santifor söylemine katılmıyorum. Şafak Bey. Şafak Malatya Play Spor. Öncelikle tekrar Abubakar'ın Beşiktaş'a gelişinden dolayı Beşiktaş taraftarının mutluluğunu kendisine bir kere daha iletmek istiyorum. İki sorum olacak. Bir tanesi bir önceki Beşiktaş serüveninde geldiğinde çok da sansasyonel bir şekilde geldi. Biz yine bu sandalyelerdeyken şöyle bir ifade duymuştuk dönemin başkanından. Abubakar bir sene kiralık ama 4 sene bizle diye. Abubakar o sözden sonra 4. sene Beşiktaş'a geri dönebildi. Bu Abubakar'ın tercihi miydi yoksa Porto ve Beşiktaş arasında bir sıkıntı mı oldu? Com a opção de 3 mais, o presidente disse que você ia ficar aqui 4 anos, mas 4 ano agora você volta aqui. E como foi esse processo? Foi decisão do presidente do Porto a sua saída aqui ou como aconteceu essa saída? Minha decisão primeiro eu quero sair de Porto, porque eu não posso ficar mais um ano sem jogar, todos eu quero sair para ganhar tempo de jogo, todos. E agora a Beşiktaş está aqui, eu conheço um pouco casa aqui, eu conheço um pouco alguma gente aqui, eu voltei aqui para ganhar mais ritmo. E depois com essa coisa de lesão, o clube meter cláusula disso, ano mais outra. Por isso aí depois eu não posso dizer que eu quero mais. Eu acho que ele também tem razão, porque dessa lesão ele tem essa atitude para ver como a coisa vai correr. Vamos ver como a coisa vai correr. Isso é muito tranquilo. A sua saída aqui, Okay. depois de ano de empréstimo, aquele 3 anos atrás. Esse eu acho que é coisa de meu empresário. Empresário, eu acho que tem alguma coisa que eu não entendo com a gente do clube. E não depende de mim. Não depende de mim. Evet, geçmiş dönemde buradan ayrılmam menajerimle alakalı bir konu. Menajerimle kulüp arasında bir anlaşmazlık olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir ayrılık yaşandı. Ama yeniden beraberiz. 1+1 sözleşmem var. Sözleşmemdeki madde, demin söylediğimiz gibi sözleşmemde bir madde var. Porto'da bir sene daha sözleşmem vardı. Ama oynamayı tercih ettim. Yeniden sahalara dönüp maç tempomu kazanmak istediğim için buradayım ve mutluyum. Diğer sorum da şu. Sergen Hoca bizlere yansıdığı kadarıyla hep forvet istedi. Kendisini zaman zaman Şenol Hoca ile birlikte kanat forvet olarak oynadığını gördük. Acaba orada daha rahat hisseder kendisini yoksa hedef santrafor olarak ileri uçta mı daha rahat hissediyor? Teşekkür ederim. Sempre pedia atacante extremo. A gente sabe que com outro treinador Şenol Güneş, você jogou de extremo também. Às vezes você se sente mais confortável jogando 9 ou extremo. A primeira coisa é esse 9. Esse 9 se às vezes se pode por ajudar a equipa para jogar extremo, não tem dúvida, mas primeiro esse 9. Mas isso aqui para ajudar a equipa.
Ben 9 numarayım. 9 numarada kendimi santrfor olarak rahat hissediyorum ama takıma yardım edeceğim noktada benden istenirse, talep edilirse kanat forvette oynayabilirim ama 9 numarayım. Övünç Bey. Abubakar buraya 3 sene önce geldiğinde şampiyon bir takıma gelmiş ve şampiyon olarak ayrılmıştı. Ama son 3 senedir Beşiktaş'ın bir şampiyonluğu yok. O geldiği dönemle bu geldiği dönem arasındaki farkı kendi gözünde ortaya koyduğunda nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor ve bu seneki kadro içerisinde bir şampiyonluk durumu, bir zirve durumunu kendisi nasıl değerlendirir? Você chegou aqui e chegou para uma equipe que já era campeão, você foi campeão outra vez. E o que você acha sobre aquela situação da equipe, elenco da equipe, sobre a situação de hoje, o clube, o elenco? O que você acha se você for comparar? Ok, eu acho que não tem coisa para fazer comparação, mas agora tem muito novo jogador dessa equipa. Eu também chegou aqui novo, eu acho que falta alguma coisa para que temos que trabalhar. Temos que trabalhar alguma coisa e eu acho que com pouco tempo, quando a equipa vai ficar pronto, eu acho que vamos fazer muito bom coisa. Nosso plantel temos muito bom jogador. Temos muito bom jogador, mas eu acho que com frente, quando alguns jogadores vão compreender a coisa que treinadores queremos, se queremos ir uma maneira de mesma direção, eu acho que vamos fazer coisa muito interessante e toda a gente vai ficar feliz. Şimdi iki dönem hakkında kıyaslama yapmak doğru olmaz. Şu anda yeni kurulan bir takımız, yeni oyunculardan kurulan bir takımız. Ben de yeni geldim buraya. İlk başta çok iyi oyunculardan kurulan bir takımız ama yeni bir takımız. Zamana ihtiyacımız var. En önemlisi de hocamızın istediklerini, bizden istediklerini anlayıp sahaya aktarmamız gerekiyor. İlk başta bunu anlamamız lazım. Hocamız bizden ne istiyor bunu anlamamız lazım. Ama dediğim gibi çok iyi oyunculardan kuruluyuz. Ve iyi şeyler olacak. O gün Bey bir sorusu var sanırım. O gün Şahinoğlu Sabah gazetesi. Abubakar Beşiktaş'tan ayrıldıktan bir sezon sonra Porto'yla burada bir Şampiyonlar Ligi maçına çıkmıştı. Ve maç sonu da bir üçlü çektirmişti taraftara. O dönem çok konuşulmuştu bu. Neler hissetmişti o üçlüyü çektirirken, çünkü yüzünden de mutluluğu okunuyordu. Ancak Porto formasıyla bunu yapmıştı. Bir diğer sorum da Beşiktaş'a geldiğinde transfer videosu da evime döndüm demişti. O video çekilirken Vodafone Park'a ilk adım attığında neler hissetti? Tem duas perguntas. Primeira, depois da sua saída aqui, você voltou a jogar com o Porto aqui e final do jogo, adeptos te chamam na tribuna, você faz aquele 1, 2, 3 e aquele felicidade na sua cara dava para ver e que você acha sobre aquele momento. Eu nunca vou esquecer essa equipa, essa gente aqui, adepto, eu acho que tem boa pessoa aqui, tem pessoa com coração muito lindo aqui. Eu acho que quando tem boa união entre a gente, ninguém pode separar isso. Eu vou agradecer ele, eu sempre vai agradecer ele. Se precisa coisas, mas eu vou agradecer sempre ele, porque a maneira que ele me respeitar, eu também respeitar ele, mas eu acho que o fundo do meu coração eu tenho que agradecer esse clube, adepto, toda a gente que trabalha para esse clube. Evet, maçtan sonraki üçlüyle ilgili burada insanlar bana çok iyi davrandılar. Çok iyi bir insan topluluğuyla karşılaştım. Yani kalbimin derinliklerinden hiçbir zaman o taraftar grubunu hiç kimse silemezdi ve o anda sanki ölümsüzleşti. O an ölümsüzleşti. E segunda pergunta é quando você volta aqui agora gravando aquele clipe de bem-vindo e você pisa no campo o Vodafone outra vez dizendo que cheguei para minha casa, aquele momento que você gravando aquele clipe, o que você sentiu? Sim, eu me senti muito bem, porque você sabe aqui, eu jogar aqui foi um momento também muito importante desse clube, ganhamos título, ganhamos tudo isso. Ficar sempre com essa emoção que quando vi esse adepto sempre me lembrar momento muito intenso. Por isso eu fim de dizer que a maneira que eu pude agradecer que fazer 1, 2, 3 para ele, só isso. Evet, klibi çekerken de sahaya adım attığımda çok duygulandım. Bütün yaşadığım güzel anlar bir anda aklıma geldi. Kupalar kazandık, çok iyi anlar
yaşadığım o statta üçlü çektirdiğim anlar, sizin dediğiniz gibi üçlü çektirdiğim anlarda, taraftarla beraber birleştiğim anlarda bir anda aklıma geldi ve çok duygulandım. Ali Bey. Benim sorum şu olacak. Beşiktaş'ta sözleşmesi 1+1 opsiyonlu. Bundan sonra hayatında Beşiktaş'ın yeri var mı? Beşiktaş'ta futbolu bırakmayı düşünür mü? Bundan sonraki planları neler? Tem contrato um ano mais ano, e depois disso você ainda planeja coisas com Beşiktaş, ou quer parar de jogar aqui, quer jogar até o final da carreira? Não, essa coisa não depende de mim. Esse contrato, vamos ver como o campeonato vai correr, como a coisa vai correr, e essa coisa podemos falar depois do campeonato, mas eu acho que esse momento não é momento para falar disso. Herhalde şu an içimde bulunduğum durumda bunu söylemem çok kolay olmayacaktır. 1+1 kontrat var sizin dediğiniz gibi. Bu seneye bağlı biraz sanki olaylar. Bu sene iyi bir sezon geçirmem lazım. Bu sezona bakmak lazım. Sezonun sonunu görmek lazım. O zaman konuşmak lazım. Murat Bey. Beşiktaş'tan ayrılıp Porto'ya gittiğinde kariyeri istediği gibi ilerlemedi. O günlerde keşke Beşiktaş'tan ayrılmasaydım diye pişmanlık yaşadığı oldu mu? Quando você saiu daqui, foi para Porto e as coisas não andavam bem, não jogava, e aquele momento arrependeu de sair, ter saído do Beşiktaş. Sair como? Arrependeu, tipo, você pensou que não deveria estar saído do Beşiktaş. Quando depois do campeonato? Depois do Beşiktaş foi para Porto, Sim. e no Porto não jogava. Aquele momento... Não, quando eu saí aqui para Porto, eu estava a jogar sempre. Só depois de lesionado que foi um pouco complicado, a treinador me dá muita possibilidade para jogar. Por isso eu acho que a melhor opção para mim é melhor sair para ir para a equipa que eu acho que a gente te conhece, a gente tem confiança de ti e todos. Essa coisa ajudar para ganhar mais confiança e para subir, para evoluir mais rápido. Porto'ya gittiğimde oynuyordum. Buradan Beşiktaş'tan ayrılıp Porto'ya gittiğim dönemde oynuyordum. Ta ki sakatlık dönemime kadar devamlı oynadım. Sakatlıktan sonra işler kötü gitmeye başladı. O dönemden sonra da işte zaten şu anda burada oturuyorum, karşınızdayım. Oynamam gerekiyordu. Bana güvenen bir kulüp. Yeniden buraya döndüm ve oynayıp güven tazeleyeceğim burada. Sizden alalım. Haber Global Spor Servisi Emre Akçay. Öncelikle Vincent'a hoş geldin diyorum. Transfer döneminin son anlarında kulüplerde şu çıta oluştu. 30 gollük santrafor golcü mü, 15 gollük santrafor golcü mü? Abubakar kendisini hangisinde tanımlar? Kaç gol atmayı planlıyor? Bem-vindos a Beşiktaş outra vez. Tive uma conversa aqui que o atacante que marca 30 gols, atacante que marca 15 gols, qual perfil do atacante você encaixaria? Quantos gols? Eu acho que para mim é mais importante não só marcar gol. Tem que ver como a equipa evoluir de uma maneira coletiva. Imagina eu marcar 30 gols e a equipa faz nada. Eu acho que a melhor maneira para mim, para ajudar a equipa, para crescermos, para evoluirmos de uma maneira junto. Isso eu acho que é mais importante que pensar para marcar só gol. Eu acho que é melhor para pensar como eu posso ajudar a equipa para ganharmos. Eu acho que é mais importante que marcar muito gol. Benim için gol atmak önemli değil. Takım olarak büyümemiz lazım, gelişmemiz lazım. 30 gol atabilirsiniz ama takım olarak belki hiçbir şey kazanamazsınız. Bunun da benim açımdan çok bir anlamı yok. İlk hedefim takıma faydalı olmak. Tabii ki gol atmaksa gol atmak kesinlikle ama takım olarak gelişmemiz lazım. Elimizdeki mevcut kadroyla beraber yükselmemiz lazım. Nasıl takıma yardım etmem gerekiyorsa onu yapacağım. Son 2 sezonda 21 maça çıktı ve neredeyse bunların bir iki tanesi 90 dakikaydı. Toplamda 900 dakikalık bir durumu var aşağı yukarı. Bu 2 yıllık maç adedi sürekli oynayan bir oyuncu olan Abubakar için bu sezon kendisini ne kadar zorlar? Maç ritmini bulabilmeyle ilgili bir durum yaşar mı? Kendi vücudunu nasıl hissediyor bu konuyla ilgili olarak? Últimos 2 tempos
senti dificuldade para alcançar o ritmo de partida por ter jogado poucas partidas nas últimas 2 temporadas? Eu acho que esse é bom momento, esse momento de treve invernal para trabalhar com a equipa. Eu acho que tudo depende da atitude do jogador, espírito do jogador. Eu acho que tu tem espírito muito forte para poder jogar 90 ou por ajudar a equipa. Essa coisa passa muito rápido. Eu não tenho limite para dizer que essa coisa vai me matar ou não. Eu estou aqui para jogar, para ajudar a equipa. Eu acho que meu espírito está pronto para fazer isso. Evet, dediğiniz gibi belli bir döneme ihtiyacım var ama bu dönem ne kadar uzun süreceği, ne kadar kısa süreceği tamamen bana bağlı. Ben de kendimi ruhen hazır hissediyorum. Böyle bir meydan okumaya hazır hissediyorum kendimi. Ruh olarak kendimi çok güçlü hissediyorum ve bu dediğiniz zorluğu en kısa zamanda aşacağım. Bir de kendisi hala Porto'da oynamasa da Avrupa piyasasında ismi olan bir oyuncuydu. Beşiktaş dışında Türkiye'den teklifler aldığını biliyoruz, yurt dışından teklifler aldığını biliyoruz. Bu durum nasıl Beşiktaş tercihine dönüştü? O teklifler arasında Beşiktaş tercih etme sebebi tam olarak neydi? Sabe que no mercado europeu você tem nome, tinha outras ofertas do Turquia, do Europa também. E como você decidiu voltar aqui outra vez? Por que decidiu voltar para Beşiktaş? A primeira coisa, eu acho que eu conheço, como eu dizia antes, eu conheço pouco essa casa. Tem muita gente que conhece também presente, conhece muita gente aqui. Tem boa relação, deixei boa relação assim com gente, com adepto, com toda a gente que trabalha com esse clube. Eu acho que é melhor vir com a equipa que a gente te conhece, a gente tem confiança de ti, para ganhar tempo de jogo, para ganhar confiança, para ganhar depois para jogar. Eu acho que tem que ir sítio que a gente gosta primeiro de ti, que te dá essa oportunidade para ficar feliz. Önceden dediğim gibi kulübü tanıyorum. Evim bir kere burası benim. Başkanı tanıyorum, çalışanlar olsun, taraftarlar olsun. Bana güvenen bir kulüp. Demin dediğiniz gibi daha çok süre alacağımı biliyorum burada. Belli bir güven var. Bunların hepsini kullanmak için ve tadını çıkarmak için buraya geldim. Son 2 soru bir sizden alalım. Tuna Bey'le de basın toplantısını sonlandıralım. Öncelikle hoş geldin diyorum Abubakar'a. Ya bir önceki soruyla birazcık bağlantılı olacak ama ben şunu merak ediyorum. Kendisine Beşiktaş'tan başka bir teklif var mıydı, yok muydu? Bunu yöneltmek istiyorum. Você tinha outra oferta fora do Beşiktaş? Sim, eu tenho outra sim. Espanha também. Evet, vardı, İspanya'dan da vardı. Tuna Bey. Tuna Akdemir, TRT Spor. 7 Eylül'de bu odada yine düzenlenen bir basın toplantısında teknik direktör Sergen Yalçın'a santraforla ilgili son durumu sormuştuk. Hocanın verdiği cevap da Abubakar listemizde bulunuyor ama ciddi bir sakatlık problemi var demişti. Ardından Abubakar geldi ve 2 gün sonra bir maça çıktı. Hatta bir sonraki maçta 11'deki yerini aldı. Sergen Hoca ile olan diyaloğu nasıl? Sergen Yalçın için neler söyler? Qual relação você tem com o treinador hoje em dia? Sim, a relação tem boa relação, tem muito respeito com o treinador, com o staff dele. É igual que eu tenho também muito respeito com meu companheiro, a gente que trabalha com todo esse clube. Eu acho que a maneira que a pessoa trabalha, a maneira que a pessoa mostrar, eu acho que esse também atrai muito gente. Eu acho que tem boa relação com o treinador e com meu companheiro também. Eu sou aqui, se ele precisa de mim, eu sou aqui para trabalhar e para ajudar esse clube. Hoca ile ilişkimiz iyi. Herkesle burada ilişkim iyi. Teknik ekip olsun, çalışanlar olsun, burada oyuncular olsun, herkesle ilişkim çok iyi. Ben buraya çalışıp bu kulübe bir şeyler vermeye, katmaya geldim. Bence çalışma şeklimi gördükten sonra burada benim onlara duyduğum saygıyı onlar da bana duyduğunu ve bundan sonra da duyacağını düşünüyorum.
Basın toplantımız sona ermiştir. Vincent Abubakar'a teşekkür ederiz. Sizlere de teşekkür ederiz. Saat 17'deki antrenman 15 dakikalık bölümü basına açık olacaktır. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ederiz.